Kardom don marli. Pini abang ke non apor baji kethom apor lo. Lapu-an lo je ilitum Karbi Anglong a Chief Minister CEM kachomatha. Ekdom Black Commando lapen army police atum aphan dak hunger strike mate chochepin kachesong along vangsi nangpamanghu klip lo, light pe vung prup prup detlo, ekdom heli kevung arki krak krup krup ekdom lapulo penang an nangpamanghu lo. Lasi non apirthe pen lun arki ase kethe kerot theklonglo boyo. Oh, rat atum chinine na pu ajoine lapu-an lun ase pathe theklonglo yo. Latum lo, la police atum lo. Mane hangjo lo mati. Hangjo lo anke rong asor atum arjulonglo nga pu la alam abang ke. Oh, kardom don marli, aphrangsi hadak kimi kardom nangpajirlo. Pini niphai 22 ladak Phelangpi along chochepin kachesong mate hunger strike kepado pini pen ni 16 kechoklo. Laso along tove mate chodap adap aphrang vangsi Karbi arat aphan heli nangjongplok nangjongplok lapu-an nangkachenek, hunger strike kedo bang throksi pai ponlaplo, lapen adung arai la nelitum kacherapdun atum an amonit atum aphan sami ponlaplo, nelitum abang ke jokdun plotlo. Pini pen abang ke nelitum Karbi atum abang ke thur pen me pakar bang ansosi pakar thu nangpo. Athe ilitum kachuri kali. Ilitum abang ke peacefully pen dak chochepin hunger strike dolo. Puvoiphit sami ilitum aphan council pen nangkachechak pini abang ke talks dopo pu. Sami talks kedoji ke aphi alam lo dove, non adap 3 baji vang amat force atum aphan nangtoilo, heli nangpajong krai lapu-an nangvilo, anke la hunger strike kedo atum aphan bang throksi pai ponlaplo. Anke dak ni hala Robika Senarpi alangliphan sami pondetlo, anke dak la Mehai Litsong Rongphar ahem asarpi neliphan sami pondetlo, sami latum aphan kepon ta komatlo pon ke. And arloso force ke ave. Len direct without pini pinso police a force si pon. Labang ke methang a-Karbi mate methang Karbi longri akesung along kachini thekthe kachari atum abang ke ilitum Karbi akhei atum sami lang charidun pame kanangpo lapen ilitum non apor ke kethur nangji apor lo. Kali labang chokche. Kedin pen dak on ni CRPF atum dak dolo, commando atum dolo, police atum dolo, sami lang a-carton le nangji, lang abong le nangji, kachinglu lang le nangji sami ilitum kai Karbi arat atum nangkethon alang si pador plu, pador plu lo. Di, tangte, komat nangkethon ke. Assam government pen dak nang lang carton carton nangkethon kalilo. Kai Karbi Anglong Autonomous Council kai kachari atum le lang carton carton nangkethon kalilo. Karbi arat akesung pu ajoine, kachechini ajoine si dak lang carton carton sami kethon, lapen dak kachesong arat atum sami ke jakong kepado aphan, di, glucose lapen ORS lahai nangkethon sami Karbi arat atum kethon. Tangte dak force atum aphan komatlo kepador ke lang ke. Karbi arat atum akesung, ne ning keduk, ning kepung, Karbi longri longpat jok nangji pu akesung nangkachetodun alang ahai si la force atum aphan pador bomlo. Tangte ne tove baji kethom apor, non adap lo baji kethom apor. Black Commando atum vangpak si amhang si pung pring krang si nelitum aphan ta heli nangjong krailo. Ekdom kevung arki pai pangreng ulong ke laso kamanghu pen ma nelitum ta konat na to karne nelitum ta tong padel padar ta dolo. Anke ke dak Phelangpi havar rat atum chinine na pu amat ekdom la non ke Christmas ang lili mati di. Carol pu patin nang pu amat ekdom Christmas alun si rot dunlo. Oh. Apirthe pen masi ekdom la ali shooting ke rot delo cholo si. Oh. Lasi hala abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum sami Karbi arat akesung lapen longri longpat akesung along abang ke nangchelangdun thek nangji abang. Oh. কি হৈছে? কি হৈছে ছাৰ? কি হৈছে ছাৰ? কি হৈছে ছাৰ? ভিডিঅ'টো কৰিবই আমি। আমিতো পাব্লিক হয়। কিয় নকৰিম? হা? কিয় আপোনালোকে তাত বহিব? আৰে, বহিব দিয়ক। আমি ইয়াত বহিব। আমাৰ জেগাত হয়। আমাৰ নিজৰ লেণ্ড কাৰণে প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ কাৰণে আমাৰ অধিকাৰ, আমি আমাৰ অধিকাৰ। आप लोग ईमानदारी पूर्वक अपने अपने घर चले जाइए। सिस्टम जो कहता है, सिस्टम के हिसाब से हम वापस सिस्टम यही हम अधिकार है। Gate along do titu. Gate along do titu, long ri nuka. Dai ni lo, dai ni thibo yo. Dai, dai ini na. Na bangku longri di. Bangku longri. Halatum ta bangku longri. Halatum ta bangku longri. Dai ni thibo.